di ari na uli di bulan na denggan on. Sian hami hulahulamuna manang na simatuamuna Sidabutar. Tong do gok las ni rohanami di apala di partingkian on. Molo tung songon on pe di angka na ulina boaboamuna tu hami. Na marsisulu ari ma i ma namborunami. Na naeng patangko hamu tu angka batu na pir tu tambak na timbo. Di las ni rohanami nang di angka parhitean ni tangiangnami. Pos do rohanami, ida hami do di angka hinaulina lumobi di sada ni rohamuna angka amangborunami. Anggiat ma tutu dapot di hamu songon hata parroha ni natuatua. Baliga na pagabe tu gundul sitadoan. Ari muna angka amangborunami magabe ala denggan do ida hami hamu marsipaolooloan. Dison i ma na naeng tampinonnami ma, i ma namborunami. Na timbo. Asi ma roha ni Tuhan nang pintapintanami tu Amanta na martua Debata, asa bagas inna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Di hamu angka amangborunami, dapot ma tutu di hamu angka siganjang umur, lumobi ma nang angka torop pinompar. Sahat solu, sahat rorobot ni Tigaras, sahat manongko hamping hami namborunami on, sahat hita gabean, huhut ma hita horas. Songon i ma hata na jati sian hami simatuamuna Sidabutar. Na parjolo, pasahat on ma ulos sampe tu beremu. Dah, on ma ipasahat, ingkon dibaen do tu hita ma i, tapi no. Jadi, satu, satu darah. Iya, baen ma tulang. Baen ma, Mang. Iya. Ayo, boi masuk ke tutup no. Songon i nama i. Jadi, tulang, dohot hamu di hulahulanami. Hehe hamu ma tu borunami asa i jujung. No, na tutu on, asa tapadangkon ma huta na timbo, ise isan. Alai pe tu patera, bang. Anggo ibu, pangula ni hulahulanami. Ro jo ma musul tokin, sakomunikasi hita. Jadi songon on. Termasuk tuh. Iya. Termasuk tuh. Termasuk baru kita. Anu baru acara kuliah. Oke. Jadi maksudmu ide pamu ke putuan. Beda modo, ide pamu lah tu dia maksudmu. Oh, iya, oke. Ma tulang tu beremu, bawa buku. Ise ma na mangkuti abang on. Olo. Iya. Dibantu. Oke. Iya. Bapak dulu kan, no? So ma jo, so. Ah, so ma jo. Di ginjang ingkon adong. Ah, hamu jo di ginjang. Orang nani dulu. Olo, hei. Nung masuk annon tu bagas, tampin-tampin on buat hamu ma. Ate da? Ah, ndang dohot tu bagas i. Hamu boru i disi, persiapanmu baen hamu, manjalo. Oke. Di jolo itu, di jolo, di jolo. Iya, tinggi gila, Bang. Saya kira nak kok. Sian on, ndang boi sian i. Sian on. Ndang boi sian i. Ayo, ayo, ayo. Boi do, boi do. Sada-sada mate. Sada-sada, sada hita guru, ndang sude guru. Gabe guru dah, ndang sude. Oke. Tulang nami. Hamu do tong mangkehe i sanda. Lihat hamu tu petugas i. Dia petugas lagi jangan ngasih. Tulang baru mangkehe i. Parjolo do tulang, baru hulahula. Tulang i dua. Marhabi. Mate buhu. Ah, naeng hamu aha? Naeng hamu kali dah. Buat jo ulos. Iya. Parjolo abang, ate, tulang, apa tu pe tulang, susu hamu sada-sada. Baen ma molo ia pe songon i boi ma i. Ai maksudhu na so boi do ikunci hon be. Oke, masuk. Nomor 2. Ibu ulos i. Oh. Disompion ma hamu amang pangolian huria. Olo. Langsung dibuat. Dua, dua. Sidabutar. Sidabutar. Sabar jo da, sabar jo. Annon pe jolo boi jo na susun jo. Ai ma, sai mangkorasi ma sahala ni nasida na parjolo i. Dohot sahala ni ompunta. Purenta. Purenta boru. Purenta bawang parpurenta. Na manjalo vitamin C do, manang na vitamin D do, kata isi ingatan ni ari. Ma i dia pande tukang. Molo saya notor langsung nama i kunci. Nga i kosok i. Ada nga i kosok. Kosok. Ai na terbaik. Ayo dia ada tukang teh. Ayo dia ada tukang teh. Di mana? So, na sugut-sugut i. Artis. Terpaksa. Gurun terpaksa. Oke, ma. Jolo sahat sian pangula. Jadi hami pasahat ma tu pangula ni huria. Hugijang ho, hugijang ho, dongani. Hugijang. Hugijang dongani. Langsung alani semua, hugijang. Hugijang ho, inang.